Fi'n jyst yn dweud fod e'n iawn I grio a mae'n iawn I deimlo. And that's a fact. That's a tea, sis. Enw fi yw Lauren a dwi yma I siarad am iechyd meddyliol. Dwi'n meddwl bod e'n bwysig I siarad yn agored oherwydd ni gyd yn cael fel struggles a ni gyd mewn rhyw amser o'n bywyd mynd I cael problemau iechyd meddwl. Un waith nath y ffrind sydd ddim really siarad lot, just popo lan I fi ar Snapchat a dweud dydw I ddim yn okay a dwi'n teimlo fod fi'n esgus fel trwy'r amser. So nathon ni just siarad am lot o amser, nes I just rando I hi. Ar ôl nath y ffrind dod mas a just dweud, yo, fi ddim yn hapus, wnaethon ni penderfynu gyda'n gilydd I just rhoi rhywbeth lan a just dweud, yo, dyn ni ddim yn hapus trwy'r amser, mae'n iawn I ti hefyd beidio bod yn hapus. Dwi'n meddwl y ffaith nathon ni wneud gyda'n gilydd just rhoi y neges yn fel mwy pwerus I bawb. Fi'n meddwl bod e'n pwerus I fod yn vulnerable neu just dangos dwyt ti ddim yn cael dydd da neu'n rough un diwrnod oherwydd mae'n just gwneud e'n mwy fel normal I bobl fod fel, ti'n gwybod be, mae teimladau fi yn valid. Herwydd maen nhw yn, herwydd bydd pawb yn cael diwrnod sydd ddim yn grêt, and that's alright. Rai pobl popo lan I fi a just dweud rydyn ni angen gweld hynna oherwydd nhw'n mynd trwy pethau a wedi ysbrydoli nhw I fod yn fwy fel agored gyda pobl arall. Fi meddwl mae'n bwysig I fod yn agored herwydd ar gwefannau cymdeithasol ti'n weld fel y peth perffaith, ddim y peth go iawn. Dwi'n meddwl ti'n gweld fel influencers ar fel Instagram sy'n hapus, fel arwyliau trwy'r dydd, corff perffaith, a ti ddim really gweld reality bywyd fel pobl pob dydd. Ti angen edrych fel, you're like living your best life, like cael cocktails, fod yn hapus gyda ffrindiau, a dydy hwnna ddim yn gwir trwy'r amser. Ers I fi fod yn onest gyda fy nheimladau, fi wedi teimlo mwy cyfforddus I just dangos pobl arall, a wedyn rwyf nhw yn cyfforddus I dangos profiadau nhw, so mae'n fel domino effect, mae'n neud pobl fwy cyfforddus gyda ti, just dweud, yo, fi'n kind of gwybod beth ti'n mynd trwy, wyt ti'n gallu helpu fi, ond mae'n peth iawn I just mynd, I'm here for you, man.